Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt Tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra n tegnatin ass-akini ɣef leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked wayen nniḍen, ladɣa yiwen n lexbar yesseḥzanen i d-yeffɣen ass-akini, i d-iqqaren belli yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umedyaz, yiwen diɣenni un comédien i nḥemmel aṭas, wagi d Ɛmer Belqada. Bɣiɣ akka imi ara nebdu tadwilt, ad netṛeḥḥem fell-as, ad t-iṛḥem Rebbi. C'est un grand monsieur, nḥemmel-it, nettemlili-t-id dakini i Tizi Wezzu. Yewweḍ-aɣ-id lexbar, yesseḥzen-aɣ aṭas, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, ad t-iṛḥem Rebbi. Ayen diɣenni ara d-yerren lwelha ass-akini di tedwilt-agi-nneɣ, imahat d yiwet n temlilit s tilifun akked d uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, ara wen-id-nesɛeddi, aṭas n yeḥricen i t-id-yewwi, nesteqsa-t, yenna-d ayen iwala akkit ɣef aṭas n tlufa, ama ɣef lexsara-nni i d-yellan contre Vita Club dihna di le Congo, di Kinshasa. Yewwi-d diɣenni awal ɣef kra n yexṣimen i yekkaten bac ad t-ɛekkren di lxedma-ines. Yewwi-d ɣef diɣenni ayen mahat ara d-yerren lwelha aṭas n wid imferǧen n la JSK neɣ imsebɣiyen-ines, neɣ les supporters-ines, ladɣa d asleɣmay ajdid, imahat ur ɣ-t-id-yenna ara, ur d-yelli ara dakini tura di l'entretien-akini, mi neḍmeɛ, imahat imi ara ifak l'entretien-akini, imahat ad aɣ-id-yessiwel, ad aɣ-id-yini anwa i d-ixeyyer. Daki, i l'entretien-akini kan, yenna-d yewzen mliḥ tilufa, yella-d ccwar bac wwin la décision, yewwi la décision bac ad d-yawi yiwen usleɣmay d ilemẓi, yiwen usleɣmay i s-iɛeǧben. Donc, ncallah, ncallah d win ara d-yawin lxir i la JSK, d win ara d-yawin talwit diɣenni i la JSK, axaṭer akken teẓram, teqwa ccedda fell-as acḥal ayakini tura, deg ilindi, pratiquement, teqwa ccedda ɣef la JSK, neḍmeɛ imahat ad d-ters talwit, imahat ad d-yawi lxir usleɣmay-akini, u ad uɣalent tlufa akken iwata, u ad teddu la JSK ar zdat. Ihi, mebla leɛḍil, ad wen-id-sɛeddiɣ l'entretien-akini avec des, ad teslem i ṣṣut-is, ɛla kulli ḥal. En même temps, ad d-twalim des images. Donc, c'est un montage vidéo akkit n wayen i d-nṣewwer sya u sya, i d-nxeyyer diɣenni. Ad d-twalim deg-s, ama d ileɛɛaben, ama d Crif Mellal, ama d wid t-yettɛawanen, lḥaṣun, c'est un montage de vidéo archive. D acu ad teslem i ṣṣut n Crif Mellal. Ilaq kan ad teẓrem belli c'est un peu amateur, les moyens techniques i nesɛa. Meɛna, ncallah, dayen, l'essentiel ad teslem d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef wayakini. Inwet-iyi-d kan ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, bac ad nkemmel tadwilt, ma ulac ad regliɣ i tura ṣṣut, inwet-iyi-d ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata ar dinna ɣur-wen, voilà. Ur ẓriɣ ara. 5 sur 5, tanemmirt-ik a Guǧil, Myriam, tanemmirt-nwen, imi i yi-d-terram s lemɣawla. Ad d-iniɣ kan diɣenni, uwamara ad d-yessiwel yiwen tura, di teswiɛt-agi ttwaliɣ déjà yiwen yessawal dihina, xas nbluki Viber bac ad neǧǧ ad telḥu tedwilt akken iwata. C'est pas la peine ad tessiwlem tura, ama ifuk l'entretien-agi ara wen-diffusiɣ, slut-as mliḥ, umbeɛd le sujet n wass-akini ad d-tawim ɣef wayen i d-yenna, ma yella iqenneɛ-iken Crif Mellal, d acu, ma tfehmem d acu i yebɣa ad t-id-yini, ad s-id-teslem, umbeɛd ad d-nuɣal, ad neqqimet yid-wen tagnit nniḍen, anda ad d-tawim awal-nwen ula d kunwi. Surfet-iyi ad d-qeɛdeɣ la caméra ɣer dihina, bac ad d-teslem i Crif Mellal d acu i d-yenna di l'entretien-akini. Ihi akka, ad s-id-nsel i l'entretien-akini d acu i d-yenna Crif Mellal, asawaḍ ɣur-s, l'entretien ad yebdu. Azul a Crif Mellal, amek i tettiliḍ? Azul a Dda Muḥend, ça va, labas? Lḥemdullah. Bɣiɣ kan ad k-nesteqsi kra, nesɛa kra n testeqsiyin ɣef la JSK en général akkit, ou de l'équipe en particulier. Nniɣ-as kan ma tebɣiḍ ad aɣ-id-tiniḍ amek i tettɛiceḍ, neɣ amek i tɛaceḍ, neɣ votre sentiment mbeɛd timlilit-nni contre Vita Club i texṣer la JSK, akken teẓriḍ, 4 buts à 1. D acu le sentiment-inek? Tura le sentiment-inu, ad d-nini kan nɛac-it, parce que déjà, ur lliɣ ara dinna akked l'équipe, kecmeɣ-d ɣur-i dagi, anda zedɣeɣ dagi di l'Allemagne, je suivi le match, tout ça, d ṣṣeḥ. C'est une défaite vraiment amère. Ma twalaḍ belli l'équipe, toute l'équipe est passée à côté. Tura ad neqqar ara qu'un joueur, tout ça. La première mi-temps, ça va chouïa, une petite réaction. Mais la deuxième mi-temps, l'équipe a mal tourné, tout ça. J'ai demandé même les explications à l'entraîneur, tout ça. Maintenant, l'équipe est complète à côté, sans exception. X ou Y, il a bien. Ma twalaḍ si le capitaine, mais le dernier joueur, à côté. Yani, défaite-nni, c'est une défaite avec un score lourd, c'est une défaite amère, tout ça. Mais mačči d tagi ay yerran meḥsub ad nexdem des grands, ayennat, ccɣel, fehmeɣ ara. Ccɣel, llan aṭas ay yettṛaǧun kan ma nexṣer ad d-kkren, ayennat, ad d-kkren, ad rẓen tout le travail qu'on fait, ma yella twalaḍ la kra, la presse, yeɛni, kif kif, tout ça, parce qu'on a fermé l'information, tout ça, kif kif. Ccɣel nekkni ilaq ara, je pense déjà, yiwet, l'objectif-nneɣ après 10 ans, l'objectif, il est atteint. Déjà, il est atteint. D ṣṣeḥ, nebɣa lmatch-agi ad nexdem ayennat. Je pense que d'après le, le technique, normalement, c'est au coach ad d-yinin annect-agi. Nnan-iyi, d'après les joueurs, hedreɣ akked le capitaine, nnan-ak la température 34 degrés, nnan-ak l'humidité à peu près 88 %, nnan-ak on peut pas, deuxième mi-temps, on peut pas, même pas rfed iḍarren-nneɣ. Mačči des excuses, ma twalaḍ belli udem i d-tefka la JSK dinna, d udem le mauvais match akk i nelɛeb di la Champions League d'Afrique, win i nelɛeb dinna di Vita Club Zaïre, ma twalaḍ le match qu'on a livré contre le Raja, ccɣel on a dominé l'adversaire de bout en bout, ma twalaḍ le match qu'on a livré contre l'Espérance de Tunis, on a très bien joué, ma twalaḍ le match-nni di Lmaroc, xas nexṣer 2-0, quand même, il y a une réaction des joueurs, tout ça. Tagi aql-aneɣ en apprentissage, ça fait 10 ans nlɛib ara la Champions League d'Afrique. Le climat, le Maghreb, le climat de l'Afrique, tout ça, mačči kif kif. Mais le malheur yeɣli-d, le malheur yeɣli-d ass-nni, mais ass-nni ayɣer, ils vont se poser la question. Ass-nni ayɣer les équipes nniḍen, que le Maroc, que la Tunisie, ils ont ramené dinna, rebḥen-d dinna di Vita Club de Zaïre. Nnan-ak meḥsub, yella le climat, l'humidité, yella akken i yella le jeu, anda telɛeb la JSK. Je pense que, nekkini, je suis très confiant à l'équipe parce qu'on a livré des grands matchs contre Ma twaliḍ contre le Raja, contre l'Espérance de Tunis. Ccɣel aql-aneɣ en apprentissage, même les joueurs, aṭas les joueurs yakk, 90%, c'est la première fois i leɛben la Champions League d'Afrique. L'objectif, il est atteint. C'est les poules. Oh, je pense, tura, mačči nexṣer, nexṣer, akka, mbeɛd. Tura nexṣer, ça veut dire, Real Madrid i texṣer di PSG 3-0. PSG texdem match nul dinna di Real Madrid. Haka, la grande équipe de Real Madrid, iḍelli Valence i texṣer ara, tqerɛeɣ Real Barcelone, texṣer 3-0 akked Valence. Le football, yenna-t-id, tu peux surprendre n'importe quelle équipe. Dans n'importe quelle équipe, il peut te surprendre, xas akken il est faible par rapport à l'équipe, mais il faut pas dramatiser les choses. Aql-aneɣ dans un parcours, la Champions League d'Afrique, je pense, nexdem un parcours honorable, parce que nleɛb avec des grandes équipes, les grands derbys maghrébins, je pense que ça va nous servir pour l'année prochaine. Encore, ad nuɣal à les médias. Les médias, je pense que, même, normalement, tuɣal-nni d-nuɣal s lemɣawla, ulac win i tt-yurǧan à la Champions League d'Afrique, ulac win i tt-yurǧan, ulac win i yurǧan ad nɛeddi à les poules contre les grandes équipes, akken yebɣu yili. Ass-agi, ad d-nini kan, le parcours, il est honorable, l'objectif, il est atteint. Ad nuɣal à le championnat. Effectivement, aql-aneɣ nleɛb le championnat avec tous les, ayen, depuis le début, qqaren nḥemmel la JSK. Effectivement, wigi i iḥemmlen la JSK, ay ixeddmen les bâtons dans les roues, ay reggmen toute une direction, toute l'équipe, tout ça, bac akken la JSK, il sera pénalisé déjà cinq matchs, suspension à huis clos, aql-aneɣ troisième, aql-aneɣ troisième du championnat, ma twaliḍ le parcours n championnat seg wass-agi, il n'est pas mauvais par rapport à l'année passée, parce que l'année passée, on a joué huit matchs à Tizi Ouzou. Aseggas-agi, on a joué sept matchs à Tizi Ouzou. Ça veut dire, au retour, nesɛa un match de plus à Tizi Ouzou. Dinna yeǧǧa ma nexdem le bilan, ça veut dire même plus 3 points, ça veut dire il est bien positif au mercato. Encore, on a le championnat, il est encore long, ça a encore 15 matchs à jouer. Je pense au lieu d'aider l'équipe, de la pousser, de réconforter les joueurs, parce que le championnat, il faut pas oublier qu'on a renforcé l'équipe avec des joueurs d'expérience. Donc, ça, ad d-awin un plus. Au début, ad hedren, awit-d les joueurs, awit-d les joueurs, newwi-d les joueurs. Newwi-d les joueurs ilaqen, les joueurs i d-nufa déjà les meilleurs sur le marché, s'il y a les joueurs sur le marché, ma twaliḍ, ad ddmeɣ kan un exemple. Je vais parler du CRB. CRB, c'est le budget de 80 milliards la saison, par rapport à la JSK, 32 milliards. Trois fois plus, à peu près trois fois plus du budget de la JSK. Leɛben la CAF, avec CRB, il a fait un bon recrutement, CRB, il a les meilleurs joueurs du championnat. CRB, il peut même pas se qualifier à la coupe, aux poules de la coupe de la CAF. Ça, twaliḍ belli qualifié même pas, avec tous les moyens, avec tous les grands salaires, tout ça, ils n'arrivent pas à se qualifier aux poules de la coupe de la CAF. Kini, c'est-à-dire, xeddmeɣ les comparaisons. C'est-à-dire, nous sommes en train de bâtir le club-agi, ça fait, les gars, acḥal ayagi, JSK, ça fait 13 ans depuis le championnat, ça fait 10 ans on arrive à la Champions League d'Afrique. Je pense que nous sommes en train d'avancer. Nuɣal-d c'est la grande porte. Nous sommes en train de travailler, de bâtir une grande équipe. Ils ne les laissent pas travailler. Pourquoi ? Ayɣer, même pas 2 ans, annect-agi akk les sacrifices i nxeddem, annect-agi akk les projets en place, ils n'arrêtent pas de, wigi, parce que là, c'est des pseudo-supporters. Annect-agi akk c'est du virtuel, wigi dagi yettɣimin. Surtout les jeunes, aṭas imecṭaḥ, ils sont manipulés, ils savent pas que ça veut dire un projet sportif, ils savent pas comment que on va bâtir une équipe, on va bâtir ce grand club. Les gars, acḥal ayagi, il est à la rue, acḥal ayagi, il a été squatté par des X ou des Y. C'est que, quand on est en place, il n'y a pas à faire, on avance, on a des sponsors, on a aussi, on a mis aussi les moyens en place. Ass-agi nuɣal à la formation, faut pas oublier, acḥal ayagi, le projet de de la formation, il est abandonné. Ass-agi nesɛa un formateur de métier, nesɛa des gens compétents. Nxeddem, on avance. Mais je pense qu'il n'y a pas d'alarme à dramatiser les choses, tout ça. Mellal, Mellal, parce que Mellal, akken i s-yenna, la faute, à qui la faute, zeɛma ad d-afeɣ la faute, c'est Mellal. Parce que kan uɣeɣ awal les conseillers-inu, neɣ awal imawlan-iw, ttruḥuɣ ara di les moments-nni difficiles à la JSK, ad teǧǧeɣ ad tdispari, amek ad tdispari tura le monde de la JSMB. Ass-agi walaɣ ara argaz i iheddren la Kabylie, la région, neɣ walaɣ ara argaz i d-ibeggsen bac akken ad d-isali le MOB neɣ la JSMB, ad tiha leɛbet la relégation, la deuxième division, ils sont abandonnés avec tous les dettes-agi, les dettes-agi i sɛan, ulac, walaɣ ara une personne i d-yusan pour relever le défi. Parce que kini, je suis un homme yettugazen ara les situations-agi, je suis un homme de défi. Je sais que je vais réussir mon projet, je vais le réussir. Il n'y a personne qui peut me mettre les bâtons dans les roues, il n'y a personne qui peut m'arrêter. J'ai tracé une feuille de route, j'ai tracé mes objectifs, je les respecte. Tenir le temps, il est mazal lḥal bac akken ad njuger tout un travail d'une saison, mais à la fin de la saison, il y a à juger, est-ce que ça a lḥeqq, ça sauve l'équipe, est-ce que l'équipe, elle est classée deuxième ou premier? Mais nekkni, on ne laisse même pas travailler, casser toujours, et ne laisse pas manipuler, la diffamation, tout ça, contre le club, c'est contre le club, mačči contre Mellal. Mellal, acemma, ils sont des incapables, wigi. Wigi dagi yetteffren, ǧeɛlen nekkini ad ten-aɣeɣ, neɣ nekkini ad sen-fkeɣ akken i sen-ttaken yeqdimen, wigi dagi iɛeddan dinna. Nekkini me connaissent mal, nekkini, il y a aucun centime qui va sortir de ma poche pour manipuler, neɣ ad sen-fkeɣ wigi, bac akken pour me suivre, neɣ ad d-ketben ayen yelhan fell-i, neɣ manipuler encore le public, parce qu'il y a un public, il est vraiment manipulé. Ur ẓrin ara anda nella, sani d-nuɣal, sani nleḥḥu. Dagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. Zemreɣ ad d-rnuɣ la deuxième question, a Dda Muḥend. Nniɣ-as kan, puisque pratiquement tewwiḍ-d akkit un point de situation générale akkit, balak mazal kan une question ɣef usleɣmay neɣ l'entraîneur, tura tella l'équipe apparemment par intérim, Chay akked Karouf. Est-ce que tfekkreḍ ad ten-teǧǧeḍ ad kemmlen, neɣ tfekkreḍ imahat ad d-tawiḍ un autre entraîneur, ma tebdiḍ les contacts, ma tufiḍ-d, d acu i tzemreḍ ad ɣ-d-terreḍ ɣef wayakini? Tura, Dda Muḥend, bac ad iliɣ clair. Nekkini, xaṭer ad tessefhmeḍ aṭas ad d-nettuɣal kan ar deffir, parce que llan les gens, sɛan kan win ixeddmen, ma yella yeɣleḍ, atan yeɣleḍ, atan parce que xeddmeɣ, xas ɣelḍeɣ, parce que je travaille, je bosse. Maɛlic. Ilindi, fin de saison, ilindi classé deuxième, on s'est séparé de l'entraîneur, newwi-d un entraîneur que je mesure. Yesɛa un CV riche, i d-yenna i d-ɛawdeɣ. Yesɛa un CV riche, mizeɣ fell-as mliḥ bac akken ad nruḥ le plus loin possible, surtout la Coupe d'Afrique, après 10 ans, nelɛib ara. Nniɣ-as au moins ad nuɣal vraiment sur la grande porte. Voilà, l'entraîneur-agi, twalam, il a fait un mi-parcours, ad d-nini un mi-parcours, anda, après, déjà, contre l'USMA, soit nerbeḥ, soit nexṣer, d ayen ad iruḥ, parce que l'entraîneur, c'est bon, il n'arrive pas à trouver des solutions. Oui, oui. Allô? Allô, oui, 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 akken selleɣ. Il a fait un bon travail, son bilan, il est positif parce que je lui ai tracé net l'objectif, la championnat des poules, il a la première fois, non, la première fois sans expérience, tout ça, c'est le plus loin possible, c'est des miracles. On peut يعني, mais nessaweḍ à les poules, on a joué les grands matchs avec les grandes équipes, on n'a pas démérité, on a livré des grands matchs. Moi, le match n Tizi Ouzou, le match n Tizi Ouzou contre le Raja, on a dominé le Raja à Tizi Ouzou, mais voilà, le match retour, Raja, avec l'expérience de Tunis, on n'a pas à rougir, on a une équipe, on a une ossature. Encore, on a renforcé encore l'équipe. Ass-agi, l'entraîneur, j'ai pris personnellement, walaɣ belli je ne peux pas, balak l'objectif il est atteint. Ad nruḥ à la Coupe d'Algérie, la Coupe d'Algérie, nlɛeb contre une équipe de première division, à Ain Mlila, twalam les circonstances amek i nexṣer. J'ai pas ayen ad d-afeɣ tasebba, mačči tasebba ad d-afeɣ. Twalam les circonstances amek i nexṣer le match-nni. Je pense que l'opinion nationale, il l'a vu. Maɛlic, ad nuɣal à le championnat. Championnat-agi, yegra-aneɣ-d un seul objectif. Le championnat, il est à notre faveur, il est à notre faveur. On a déjà, on va débuter déjà le premier match à Tizi Ouzou, ad neffeɣ ɣer Beskra à huis clos, ad neffeɣ ɣer Beskra à huis clos. Xas akken ad neffeɣ à huis clos Beskra, ur tt-nḥeqqer ara, parce que toutes les équipes se valent. Ça veut dire qu'on a une chance, on va y. Umbeɛd nesɛa deux matchs consécutifs di Tizi Ouzou, le cinquième match, ad nruḥ ad nlɛeb contre le CRB. Ça veut dire, c'est jouable. On va mettre notre stratégie en place, notre feuille de route, pour qu'on va atteindre notre seul objectif i d-yeqqimen. Ça veut dire que ilaq ad nexdem afus deg ufus, ad nedduklet, ad namnet jusqu'à la fin de saison, umbeɛd on va faire les comptes. C'est à la fin de saison qu'on fait les comptes. Ilindi, ma twalim, nekfa l'aller avec 26 points, parce que c'est un match de plus à Tizi Ouzou. La première pour l'avance de 7 points. Ilindi di le mercato d'hiver. Aseggas-agi, nesɛa, ilindi neffeɣ deux fois de suite, avec des matchs faciles i nexṣer. Ma twaliḍ contre l'Olympique de Médéa, contre Tadjenant. Aseggas-agi, on va recevoir deux fois de suite. On a encore plus de chance par rapport à, beaucoup de chance par rapport à l'année passée. Umbeɛd, les gens dramatisent akk annect-agi. Et encore, nekkini, pourquoi j'ai pris du recul? Ruḥeɣ-d pour me reposer, j'ai pris une autre calme. Qui vrai, je vais réfléchir weḥd-i, je vais me concentrer, j'ai pris du recul pour bien sortir. Oui, ad nehḍer ɣef le staff technique. Ça y est, nekkini, j'ai pris, riɣ waḥed tlata neɣ rebɛa les entraîneurs di lkalpa-inu, anda j'ai pris du recul pour bien réfléchir, bac ur nɣelleḍ ara. Mbeɛd, ma tafeḍ les entraîneurs-agi, il faut se renseigner sur chaque entraîneur, il faut parler avec chaque entraîneur. Ad twaliḍ l'entraîneur i yessnen la mentalité, il faut pas oublier la mentalité du joueur algérien. Tuɛer mliḥ mliḥ. Le mental du joueur algérien, il est vraiment faible. C'est pas un joueur meḥsub, mentalement, il a une forte personnalité et tout ça. Il faut toujours les assister. Je pense que ass-agi, ssawḍeɣ faire d'un entraîneur, un jeune entraîneur, i ilaqen, i d-nniɣ nekkini, c'est par rapport au choix i xedmeɣ nekkini akked, nemcawaṛ gar-aneɣ. Newwi-d, on va engager prochainement, on va l'annoncer, balak tameddit-agi neɣ azekka, l'entraîneur qui va succéder à Velud. Je pense que ça a l'expérience, et puis là, JSK, depuis le début de saison, j'étais en contact. Nekkini toujours, c'est un plan toujours B. Itbeɛ plusieurs fois, itbeɛ toute l'équipe, itbeɛ les matchs i nlɛeb, tout ça. Nekkini, je pense que c'est un entraîneur, yebɣan ad irelever le défi, c'est un entraîneur qui a accepté, faut pas oublier, qui a accepté l'objectif de la direction, ça veut dire de jouer à fond le retour, ça veut dire pour atteindre l'objectif, on veut après 10 ans, parce qu'après 13 ans, je sais que le public, il a soif, le public, il attend beaucoup, mais on n'a pas des baguettes magiques, hein, c'est-à-dire que il faut pas oublier, la JSK, c'est une équipe à abattre. La JSK, sani teffeɣ, yakk les équipes-nni, les problèmes, c'est, ma d la JSK, les problèmes, c'est que réglés. Ma d-yeffeɣ lwali, ad xellṣen, ad fken les primes, ad doublin les primes, akken ad leɛben contre la JSK. Maɛlic, c'est normal, c'est ça le football. Le charme du football, c'est ça. Nekkni ass-agi, je pense, après la défaite-nni n Vita Club, je pense que tout le monde, ad d-inin, on a fait un bon parcours, tura, on va se concentrer sur le championnat, on va mettre la main dans la main, il faut soutenir l'équipe, ad nɛawen l'équipe, on va pousser pour qu'il va aller de l'avant. Oui, c'est le virtuel, c'est rien du tout. Ssneɣ-ten akk wigad-agi ixeddmen akk annect-agi, akk les pages-agi, ttwassnen yakk wigi, ttwassnen yakk wigad-agi, c'est des ennemis de la réussite. Ur bɣin ara ad d-tuɣal la JSK. Am nekkni bɣan ad d-tuɣal la JSK. Qqaren-aɣ parce que honorable, arǧu fin de saison nxemmem le compte, est-ce que aql-aneɣ deg ubrid lɛali neɣ deg ubrid n diri? Mais je pense que wigi ḥemmlen ara, ur bɣin ara ad d-tuɣal la JSK s amkan-is. Et encore, la fin de saison, on va faire le compte. Mbeɛd yiwen ad k-yini l'ouverture du capital, yiwen ad k-yini l'augmentation du capital. Kini segmi d-usiɣ nniɣ-awen-d le capital, win yebɣan ad d-yas, il est ouvert, l'augmentation, kini xedmeɣ ɣef l'augmentation du capital, mazal ur iɛedda ara, parce qu'il y a toujours quelques problèmes dans l'assemblée d'offert belli que kemmini akk daxel, llan des gens yellan di l'assemblée générale, ur bɣin ara, xeddmen les bâtons dans les roues, ttxelliṣen les pages-agi pour casser, il a un certain Bexadem toujours, il est en train de casser, il donne de l'argent, pour saboter le projet de Mellal. Ayɣer Mellal yuɣal ass-agi c'est un danger i nutni? Ayɣer? Nekkini tusi ad xedmeɣ, d axemmem i d-xemmleɣ i yiɣallen-iw. Nekkini sɛiɣ tamuɣli, bɣiɣ ad tt-fkeɣ i le club-agi, amek ara yimɣur, amek ad yuɣal s amkan-is. Parce que ma twaliḍ le jeune Boujad, il s'est construit sur 10 ans. Nekkini aql-aneɣ, on se construit, on travaille jour et nuit, bac ad nuɣal dans la phase, ad nuɣal à les premières places, à les premiers rôles. Ad yuɣal lhiba-nni la JSK. Ass-agi, nexṣer 4-1. 4-1. Ma twaliḍ acḥal iberdan i texṣer la JS, texṣer 7-1, texṣer le temps-nni n Belɛayaci, asmi i iruḥ Belɛayaci, xeṣren waqil 4-1, nexṣer di 3-0 contre CRB. Le football, si on n'accepte pas ces défaites-agi, on joue pas au football. Mais là, l'équipe toujours ur txeddem ara les erreurs, ça veut dire que on n'avance pas. Ulac un président, un entraîneur i iqebblen lexsara, surtout les lourdes défaites-agi. Mais les lourdes défaites-agi, ad k-yeǧǧen encore, tu vas travailler encore plus, tu vas encore éveiller plus. Ad twaliḍ ayɣer ça marche, ayɣer ça ne marche pas. Ad d-uɣaleɣ toujours Mellal déranger, Mellal parce que ur yettxelliṣ ara, Mellal yekkes-d la JSK, yekkes-itt-id gar ifassen imeɛfunen, ad ten-id-nɛawed, parce que umbeɛd, après le match-agi l'Espérance, ad d-uɣaleɣ avec ayen ad d-ḥkuɣ amek i kecmeɣ ɣer la JSK, aṭas i ẓrin ara, kecmeɣ, amek i s-qqaren, c'est l'arrière-boutique, ad d-ḥkuɣ anwi i yeskuwaṭin la JSK, anwi i yeṭṭfen la JSK, wagad-agi amek i tt-sseksayen, amek i ttawin idrimen, amek i ttmanipulin avec tous les réseaux, ad d-ḥkuɣ yakk. Parce que tagi d taktabt i d-ketbeɣ, ur ẓrin ara. Umbeɛd, nekkini usiɣ-d, tellement que j'ai fermé, j'ai fermé, j'ai fermé. Twaliḍ, découvrir, parce que j'avance, j'ai découvert beaucoup de choses. Belli que le champ, il est vraiment miné. Parce que c'est kinin, Mellal akka, ipromet, Mellal ipromet, ixeddem. Ad yexdem. Ad yexdem, ad yaweḍ akk à les objectifs-ines. Annect-agi s lxedma, je tiens une baguette magique. Je suis en train de, je mets un projet les jeunes. Je suis en train de construire le club, de construire une grande équipe. Annect-agi yeḥwaǧ akk lxedma. Nous sommes encore en train d'avancer. Ad nuɣal deffir, 10 snin ar deffir, ur ttuɣaleɣ ara bac ad tsellek JSK, ẓran akk medden amek i tsellek la JSK, bac ur tettṣubbu ara. Ass-agi, nesɛa les enfants, faut pas oublier, on a lancé les jeunes joueurs, les enfants du club, on a ramené des joueurs d'expérience, on travaille, on avance. Et avec tout ça, à la fin de saison, ad nwali belli est-ce que l'objectif qu'on a atteint, même si à la fin de saison, ça veut dire, même pas championnat, ça veut dire que, non, il est atteint. Les objectifs, c'est des saisons, il est atteint. Mais je n'en rien. Nekkini atan, nekkini, je suis pas là à remercier, nekkini ɣelḍeɣ parce que ça, di teswiɛt-nni yakk. Anwa izemren ad d-iqerreb? Ad d-qerrben, wagi izemren ad d-qerrben. Ad d-qerrben. Ha? Ad d-qerrben, ad sen-xedmen akken i bɣan ad xedmen nekkini. Annect-agi yezmer ḥetta yiwen. Ur yettɛedda avec des bonnes intentions, c'est-à-dire avec un projet, c'est-à-dire daɣen s idrimen-iw, s idrimen-iw, llan daɣen i wagad i yellan yid-i dans le, nxelleḍ cṭaḥ tmuɣli, i d-yefkan idrimen ɛawnen di teswiɛt n ddiq, llan yergazen i d-yefkan idrimen ɛawnen di teswiɛt n ddiq. Kien mazal i walaɣ ara yiwen, un bien, walaɣ ara yiwen, à part les sponsors, il veut aider, neɣ yebɣa encore, la JSK va grandir, c'est une baguette magique. Oui. Ɣelqeɣ-as tawwurt. Annect-agi bac akken la JSK, voilà, la rue. Oui. Kat gérer la rue, amek i xeddmen zik, zeɛma xaṭer, ur ẓrin ara. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut, Mass Crif Mellal. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut cwiya. Voilà. Oui, oui, kemmel. Nniɣ-ak la JSK aṭas i ẓrin asmi akken tleɛɛeb ɣef la relégation, llan des gens, llan les gens derrière le club-agi, les clubs nniḍen, znuzun, znuzun, ttaɣen match gar-asen, ttmanipulin les joueurs, znuzun. Ass-agi kkseɣ-as akk annect-agi, ass-agi llan kra wagad-agi yettmanipulin akk les pages-agi, de toute façon, kini les plaintes déposées. Ttawin idrimen, ad d-awin ajewwar, ad ččen yid-s, ad d-awin, ad imposin ajewwar, zeɛma ad imposin un entraîneur, tout ça. Agi tbeddel tmuɣli, tbeddel mliḥ mliḥ tmuɣli, uqlan en place, uqlan en place, il y a personne qui peut nous bouger, il y a personne qui peut me barrer la route. I win yebɣan ad yexdem xir-inu, merḥba yes. Les gens yesɛan nniya, compétence, ils ont plus de moyens, ils sont, merḥba, merḥba. J'ai jamais fermé la porte. Il y a l'augmentation des, sinon, quand l'augmentation à l'ouverture du capital. Et voilà, ah oui, wagi, ad iruḥ wagi yezmer ad yexdem. Merḥba yes. Acu d-nenna? J'ai pas une, bac ad d-yas yiwen, ad d-yas la rue. Ad d-yas la rue pour me commander, ad d-yas la rue. Ad xedmen amek i xeddmen zik, ad rnun i s-yehwa, i s-yehwa. Annect-agi ɣelḍen, ça ne marche pas yid-i. Il se trompe sur toute la ligne. Ça ne marche pas yid-i, ça peut pas marcher. Les gens, de m'imposer. Un entraîneur, ça peut pas marcher. C'est un homme de défi, je ne recule devant rien. Wagi-agi, les vautours, des vautours qui appellent au rassemblement, tout ça. Wagi-agi, c'est des gens qui manipulent, qui ḥemmlen ara la JSK. Tḥemmlem la JSK, awit-d, awit-d, awit-d wagi yesɛa. Awit-d wagi yesɛa. Qui derrière wigi déjà? Qui derrière wigi? Il n'y a pas le feu à la maison. L'objectif, il est atteint. Ass-agi la JSK terbeḥ-d 500 000 euros, 500 000 dollars à peu près, di les qualifications à les poules. Oui. Oh. Voilà. Et il faut pas oublier annect-agi. Ass-agi la JSK, on a, acḥal nesɛa les internationaux dans le club. Ur ẓrin, Djouma, l'Africain Djouma, c'est un international kenyan. Ad d-temmḍeḍ Toba, c'est un international libyen. Ad d-temmḍeḍ winna, c'est un international. Ad twaliḍ le jeune Boulahia, qui est un joueur de petite qualité qui va nous ramener un plus. Et encore, ad twaliḍ Amikida, c'est l'avenir du club. Ad twaliḍ Hadid, encore. Ad d-nsali tlata les joueurs, tlata trois joueurs sont prêts. Nous sommes en train de les préparer, ad d-nsali à l'équipe première. Ass-agi nufa-d un entraîneur, un entraîneur ad d-yasen qui va prendre la barre technique. Je pense l'entraîneur ad d-yasen, ilaq ad nebdu yid-s ad t-nɛawen. Mačči d taruẓi, mačči d taruẓi, taruẓi, parce que wagi-agi yettruẓun, d aḥemmel, iḥemmel ara club. Kit ma yella tiɣna fell-as, nni-as texṣer neɣ terbeḥ a gma d amɣar-is. Kini ǧǧan-aɣ la mobilisation, la solidarité, ma texṣer l'équipe. Ma tili dans une mauvaise impasse. Nous ne sommes pas dans une mauvaise impasse. Nous sommes dans une crise. Pourquoi nous créons les années la crise? 3, 2 ans, si. Oui. 3, 2 ans, si, toi, le Rahmouni, il parle que la JSK est pauvre, ça n'a pas mal. Il tourne, il voulait se stage. Nettu kan annect-agi, neɣ? Nettu kan annect-agi, taqaɛet n waman, ulac tura acu ara t-id-yawin i le club. Ass-agi, nous sommes en train de construire ce club-là. Le grand club-agi, nebɣa ad t-id-nebnu, ad t-id-nerr sur les rails, ad tili une confiance entre les gens qui travaillent, les vrais, les supporters qui sont toujours dans la rue. Ur tteffɣeɣ ara, aql-i di Alger, aql-i di Tizi Ouzou, aql-i di Fransa, aql-i un peu partout. Ayen ttemliliɣ akk le grand public, la JSK, ur ssnen lxedma, ur sɛan tamuɣli. Yeẓra d acu ara nxeddem. Yeẓra la situation deg yella le club-agi. Mais wagad-agi i yebɣin ara la réussite, les ennemis de la réussite. Parce que kina k-d-iniɣ, qu'on veuille ou non, ramenez-moi un grand expert dans le football, un grand entraîneur, win yakk i yessnen le football. Amek i ṭṭfeɣ le club, sani yessaweḍ le club tura, ad d-yini est-ce que ayagi xeddmeɣ d ayen yelhan neɣ d ayen n diri? Est-ce que je suis en train d'avancer neɣ je suis en train de reculer? Awit-iyi-d, awit-d n'importe quel expert neutre, awit-iyi-d, c'est l'exemple, la JSK, la JSK, sani d-tuɣal la JSK après 2 ans, 2 ans. Acu i d-nusa? Les comptes ɣelqen, les comptes ɣelqen, 0 centime, la JSK à la rue, ulac, ulac, même pas les archives, ulac-iten, lbiru ulac, fehmeḍ, ulac, deg ubrid i tt-newwi. On l'a arraché dans la rue, et on a arraché la JSK-agi. Tura tebɣam ad tuɣal ɣer la rue, acu i d-iḍerru yid-i? Et encore, ma ixeddmen wigad-agi i ixeddmen akk ayen-agi, lfitna-agi, anwa, ma d walin akkagi, les gens posés, les gens i yebɣan ad investin di la JSK. Ma d walin belli que les vautours-agi, akk les voyous-agi i ixeddmen akkagi, ad d-asen, est-ce que ad d-asen ad investin di la JSK? Est-ce que ad d-asen? Ini-yi-d, est-ce que ad d-asen? L'image i d-fkan wigi, ur d-fkin ara l'image des supporters, je regrette infiniment. Amek? En 15 matchs, 5 matchs à huis clos. 5 matchs, en 15 matchs, 5 matchs à huis clos. Oh, anwa akka, anwa l'investisseur-agi ara d-yasen? Anwa? Anwa l'investisseur-agi ad d-yasen? Anwa? Anwa qui va prendre les risques? Anwa qui peut affronter wigi, la rue-agi, neɣ les voyous-agi en place? Anwa? Ini-yi-d anwa qui va risquer avec son argent propre. Kini je défie quelconque i yellan capable de mener la JSK au bon port, je suis là, mais à condition. Qui la condition que je vais poser, nexdem leḥsab, ya xuya, ils vont me rembourser 1 minute. 1 minute. Mais jamais, au niveau de investir. Mais jamais je vais céder, c'est un principe, jamais je vais céder la JSK à la rue, neɣ aux voyous, neɣ wagad-agi, au virtuel, wagad-agi zeɛma qui manipule, qui yesɛan compte de page, manipuler l'opinion publique, jamais. Wallah, lukan ad mmteɣ, parce que c'est un principe. La JSK, c'est un symbole. Fehmeḍ? C'est l'emblème national. C'est un sacrifice parce que kini, asmi d-usiɣ, ɛezmeɣ-d ɣef kulci. Ẓriɣ amek tella, ẓriɣ comment que le terrain il est miné, wagad-agi, ḥewwsen kan anda. Mi walan belli tẓeyyer, tẓeyyer partout, tɣelleq partout, ur ten-yeɛǧib ara lḥal. Ur ten-yeɛǧib ara lḥal. Parce que wigi en 24 heures, zemreɣ ad sen-ḍewreɣ yakk en 24 heures. Nekkini, je mange pas de ce pain-là. Ama. Allô? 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 Caractère. Allô? Oui. Ur nesli ara, iruḥ ṣṣut cwiya. Voilà. Nekkini, c'est quelqu'un. Ça m'arrive de, quand même, la question nniḍen, ani-yi-tt-id. D wakini, bon, l'essentiel, peut-être, yeɛni, lḥaqiqa, ayen bɣiɣ ad ak-d-poser les questions, tjawbeḍ fell-asent. D acu kan, un mot, peut-être, un dernier mot pour les supporters, d acu ara sen-tiniḍ, u xlaṣ. Voilà. Quel est le mot pour les supporters, l'appel que je veux faire pour les supporters, ilaq ad ilin sages, ilaq ad ilin conscients, ilaq ad ḥemmlen l'équipe-nsen. Fehmeḍ? Ilaq ad ḥemmlen l'équipe-nsen. Mbeɛd, win yebɣan ad yemmeslay akked la direction, il est bienvenu, le bureau il est ouvert. Fehmeḍ? Qui veut communiquer avec la direction, le bureau il est ouvert. Je pense que c'est le moment d'être solidaire, la main dans la main. Mazal un dernier match, la Coupe d'Afrique, le samedi. On aimerait bien le public. Ad yili le dernier match, inchallah. Ad yas, ad yessuteni l'équipe. Inchallah, ad nerbeḥ. On va quitter la Champions League d'Afrique par une victoire. Parce que ad nuɣal, 3 jours après, ad nuɣal ɣer le championnat, le premier match contre le NAHD. Je pense qu'il a quand même plus un. À la fin de saison, on va faire le bilan. C'est ensemble. Ass-agi yiwen, yefhem ara le projet de la direction, yefhem ara la feuille de route de la direction. Le bureau, il est ouvert. On n'a jamais fermé les portes. Arwaḥet, organisez-vous, de par délégation, meslayet. Bɣam ad txedmem comité de supporters pour l'intérêt de la JSK. Mais c'est pas pour casser la JSK. Wagi-agi, ad twalim, lkumca-agi, ad d-nini, lkumca-agi, amek i t-id-nniɣ, lkumca-agi n yizan ay ixeddmen akk, ibɣan ad sluɣen amdun. Je pense que ur ttafen ara, ẓran belli ur ttafen ara amkan-nsen, ulac, ur ttafen ara amkan-nsen. D di la direction, neɣ deg winnat, même la formation, même tura la formation teɣleq. Ur ẓrin ara, zik ad ẓren anwa i d l'entraîneur, décidin anwa i d l'entraîneur, ad décidin ajwar ad d-awin, ajwar ad llin, ass-agi ulac akk annect-agi. Ass-agi newwi-d un entraîneur, c'est pas yiwen ala ki t-yeẓran, akk la direction-inu t-yeẓran, ur t-yeẓrin ara wigad-agi akk zeɛma zik sɛan les vraies informations, sɛan akka, neɣ ad xedmen ayen ad qqaren des pile ou face. Ass-nni kan ilaq ad teḥbes lfitna-agi. Nekkini ssawleɣ-t-id plusieurs fois. Ruḥen-d kra lɛibad, nnan-ak, on veut se réconcilier akked la direction. Nniɣ-as merḥba yes-wen, où est le problème? Où est le problème? L'intérêt de la JSK, arwaḥut. Arwaḥut, ad neqqim s ṭṭabel. D acu tebɣam? D acu tettḥewwisem? Je pense d ayen i ttḥewwisen nutni, i ttḥewwisen nekkni. Mxalaf ara tamuɣli. Tamuɣli-nneɣ d yiwet. C'est l'intérêt de la JSK. C'est pas l'intérêt personnel. C'est pas l'intérêt personnel. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik, balak kan. Il ne faut pas qu'on tombe dans le piège. C'est le moment de se remobiliser, de mettre un afus deg ufus, solidarité. Ad twalim belli la fin de saison, nous serons champions. Ma tebɣam, ma tebɣam. Ma tebɣim ara, xtan ad nexdem. Ya xuya, win i t-yeɛǧib ara le projet yumin ara, ad iɛawed s tmusni, ad yeqqim deg uxxam la fin de saison, la fin de saison. Ad iwali. Voilà. Mbeɛd, question Mellal, ur yekkes. Yella tura yiwen, yella yiwen i yesɛa la baguette magique. Fehmeḍ? Oui, oui. Oui, oui. Le micro waqila ur yelḥi ara mliḥ. Allô? La, ma tura Dda Muḥend. Tiswiɛin yettruḥ, mais c'est bon, c'est bon. Ya, kemm i tt-id-yerran, c'est de la bombe. Tura bɣan akk JSK, parce que ugaden la réussite, ugaden après 13 ans, on sera champion. Ilindi twalam acu yeḍran, mais aseggas-agi, c'est un nombre de défis, c'est jouable, on va jouer nos chances à fond. On a une équipe, une grande équipe, elle est en train de se construire, je pense avec le recrutement-agi, ad nili nemɛawanet. Mais ma yella win d-yasen ad yergem ajewwar, win d-yasen ad yergem la direction, win d-yasen ad supporter, ad ɛawnen pousser l'équipe, win d-yasen l'équipe. Ad d-awin huis clos-agi, cinq huis clos-agi. Déjà avec cinq huis clos-agi, on classe troisième. On classe troisième. C'est un exploit. C'est un exploit. Ur ǧǧin ad nexdem, inchallah tameddit-agi, neɣ azekka, on va annoncer le nouveau entraîneur-agi. C'est un jeune entraîneur, il est très, très compétent. Ad t-neǧǧ ad yexdem, ad t-nsutten, ad t-nɛawen. Fin de saison, ad nxedmet le bilan. Est-ce qu'on peut avoir plus d'indices, c'est un jeune entraîneur, et cetera. Est-ce que T-id-nanonsi di le site-nneɣ, t-id-nanonsi ɣur-k en direct, nekk i d-anonsi ɣur-k en direct. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Négocier, faire yid-s, ad ttṛaǧuɣ kan la signature du pré-contrat. Parce que ḥemmleɣ ad assurer, parce que daɣen, ma solliciter la JSK yiwen, ad kecmen les équipes nniḍen, augmenter l'assurance, tout ça. Donc, j'ai signé le pré-contrat, je vais l'annoncer officiellement. J'ai conclu avec l'entraîneur. Eh ben, très bien, kulci mebruk ihi, tanemmirt-ik a Mass Crif Mellal, merci pour l'entretien-akini, voilà, ncallah ad nemlil i tedwilin nniḍen, anda ticki tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, merḥba yes-k, ɣer... Aql-iyi dagi, toujours à la disposition des supporters, aql-iyi dagi, ur tteffreɣ ara, jamais tteffreɣ nekkini. Ttqabaleɣ la situation akken i s-yehwa tella, ttqabaleɣ, j'assume toutes mes responsabilités. C'est pas quelqu'un d-yafen tasebba, akka, akka. Et je ne pleure pas, et je ne pleure pas, et j'assume. J'assume complètement mes responsabilités. Qu'il nous laisse travailler. Ad ǧǧen ad nexdem, ad ǧǧen ad navancer, c'est tout. Absolument. Awal lɛali. C'est tout. D ayen kan i yellan, c'est tout ce qu'on demande. Tous les clubs, ils vivent la même situation. Le CRB, la même chose. Le Mouloudia, il vit la même chose. Tous les clubs, ils vivent la... C'est anormal, ça. C'est anormal. C'est anormal. Oui, oui. Mais le football, il reste un loisir. C'est un spectacle. Et maintenant, nous allons demander entre la réunion avec tous les clubs. Il y en a à huis clos. Bac yettili l'envahissement du terrain, bac yettili, puisque c'est des huis clos, c'est de chaque fois huis clos, ça veut dire il faut jouer championnat à huis clos, là, on arrête le championnat, un championnat à blanc, on l'arrête. Puisque il y a que les équipes, les supporters, qui supporters, chaque ad walin spectacle, ad walin loisir, ils vont pousser leur équipe, quel que soit le résultat final, ils vont applaudir à la fin. Parce que nous sommes en pleine construction, en pleine construction. On avance à grande échelle, on avance. Ur ttwalin ara tamuɣli, tant que kni yellan daxel i ixeddmen, les objectifs, la feuille de route, ur ara ttwalin nutni amek i ttwaliɣ nekkini. Ils nous laissent travailler. Le bilan, c'est la fin de saison. Absolument. D awal lɛali. Ok, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Mass Crif Mellal. Merci beaucoup. Voilà. Nekkni nenna-t-id, ɛawed-it-id, même keččini, la question aussi, les supporters, la question, c'est, on essaie de poser, nekkini, je suis là pour répondre, je travaille dans la transparence. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Mass Crif Mellal. Ticki nuḥwaǧ kra, nniɣ-ak ticki nuḥwaǧ kra, ad k-in-nessiwel, tanemmirt-ik imi i d-tjawabeḍ. Voilà. Ok. Tanemmirt. Ok, merci. Aya, bqa ɛla xir. Aya, bqa ɛla xir. Voilà, tanemmirt i Mass Crif Mellal. Donc, l'entretien-agi waḥed n 40 dqayeq. J'espère teslam-as-id, teslam d acu i d-yenna. Ad wen-iniɣ kan, ṣebret-aɣ ciṭuḥ, ṣebret-aɣ ciṭuḥ wid i d-issawalen s Viber, bac akken ad s-nsiwel i Crif Mellal, ad s-nsiwel akka en direct, bac ad aɣ-id-yini anwi d l'entraîneur i d-yextar, anwi d l'entraîneur i d-yextar bac ad yeṭṭef tura tarbaɛt n JSK. Ur neqqar awen s Viber, ma tsellem-aɣ-id, ma tsellem-aɣ-id, ḥebsut, ayama nenna-yawen-id, le temps ad s-nsiwel i Crif Mellal, ad aɣ-id-yini d acu, anwa i d asleɣmay ajdid i d-ixeyyer tanemhalt n la JSK, anwa i d-ixeyyer bac ad yeṭṭef tarbaɛt ar zdat. Ṣebret-aɣ kan dqiqa, le temps ad s-nsiwel, umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem ula d kunwi. Surfet-aɣ, ṣebret dqiqa, dqiqa, Mesɛudan. Ṣebret-aɣ dqiqa, ad s-nsiwel i Crif Mellal, ad aɣ-id-yini anwi d l'entraîneur, umbeɛd ad d-réagim, ad d-tawim ula d kunwi awal ɣef wayakini. Ṣebret dqiqa. Azul a Mass Crif Mellal, aql-ak srid, donc, ar micro ouvert. Ass-agi l'audience ttraǧun-k aṭas, imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK, imferǧen n la JSK, ladɣa ɣef usleɣmay, nesɛedda-d l'entretien-nni i ɣ-d-txedmeḍ zgelli, i nexdem zgelli, nesɛedda-t-id entièrement. Donc, neḍmeɛ ad aɣ-id-tiniḍ, ma yella tdisidiḍ ad aɣ-id-tiniḍ anwi d asleɣmay i d-tewwiḍ, ma tzemreḍ diɣenni ad aɣ-id-tefkeḍ d acu les qualités-ines, d acu i k-yewwin bac txeyyreḍ asleɣmay-agi-nni. Asleɣmay-agi, voilà, c'est un jeune entraîneur. Il a prouvé di Lindia, di Lmerrix Sudani, aseggas-agi atan di Lfaysal Lurduni, il est classé premier, atan demi-finale de la coupe asiatique. Je pense que c'est un jeune entraîneur, il est très, très compétent, meɛruf, meɛruf mliḥ, mliḥ, yessen amek i yessekcem leḥrara i les joueurs, yesɛa le caractère, yettaṭṭaf le groupe mliḥ, mliḥ. Je pense que c'est un jeune technicien qui va s'adapter avec la politique, bien sûr, du club. Inchallah, nekkni l'objectif, il a accepté parce que depuis le début de saison, l'entraîneur yemmeslay yid-s acḥal iberdan, depuis le début de saison, il faut pas oublier, yetbeɛ mliḥ l'équipe, yetbeɛ akk les matchs, la plupart akk les matchs nneɣ télévisés, iwala-ten, il a supervisé, il a accepté le challenge-agi sportif, yebɣa ad relever le défi, comme nenna-as nesɛa yiwen objectif, yenna-as je suis là, vous m'accompagnez, nekkni on va mettre la main dans la main, on va se donner à fond. Inchallah, à la fin de saison, on va concrétiser l'objectif-agi ensemble. Donc, ça veut dire c'est le franco-tunisien Zelfani. Voilà. Très bien, très bien. Eh ben, kulci mebruk, voilà. Yessen cwiya tamurt n Leqbayel, neɣ? Yettabaɛ, yettabaɛ, il a entraîné plusieurs fois akked la Coupe arabe, la Coupe arabe, la Champions League d'Afrique, je pense, deux fois Algérie, il a contre les équipes, non, la Coupe arabe, il a contre les équipes algériennes, ilindi, anda il a fait des bons matchs, dans aseggas-agi kif kif, ils ont joué contre le Mouloudia, la Coupe, netta, il est l'entraîneur Faisal Ordoni, la Coupe arabe. Je pense, c'est quelqu'un qui a le caractère, c'est quelqu'un qui va nous apporter un plus. Ara nextar daɣenni, ara nextar Zelfani, nextar tikkelt-agi un jeune parce qu'il a un jeune dynamique qui va travailler beaucoup plus. Teḥwaǧ même l'équipe-agi, teḥwaǧ l'énergie mliḥ, mliḥ. C'est pour cela que i t-nextar. Inchallah, il va réussir. C'est tout ce qu'on lui souhaite, bienvenue, encore une réussite. Nekkni daɣen ilaq ad t-nɛawen, ilaq ad nbedd, parce que c'est quelqu'un qui communique très, très bien. Allô, allô, ṣṣut ur d-itteffeɣ ara. Allô, allô. Iruḥ ṣṣut, sanwi i d-isawalen, xaṭer Viber akkagi, ṣṣut sanwi i d-isawalen, donc yettruḥ ṣṣut akkagi. Nextar-it parce que, voilà, il est meɛruf mliḥ s la discipline, s la rigueur, yesɛa lḥerara mliḥ, mliḥ. C'est quelqu'un qui aime relever les défis, et c'est un bon communicateur. Je pense qu'il va s'adapter au groupe, à l'équipe. On lui souhaite les bienvenus dans la semaine, inchallah. Inchallah, ad yili dagi. Nekkni toujours, Karouf, il est en place, Chey, il est en place, mais le reste, on va avoir d'autres surprises, inchallah, d'ici fin de semaine. Nekkni nebɣa toujours ad nkemmel sur abrid-agi d-nenǧer. Umbeɛd le reste, nenna-t-id toujours, le bilan, c'est à la fin de saison. Nekkni on a misé aṭas ɣef l'entraîneur-agi, seqsaɣ fell-as mliḥ, mliḥ. J'ai pris même du temps pour l'annoncer, pour déjà discuter yid-s, walaɣ-t amek. Bɣiɣ ad nɣelḍ daɣen, inchallah ur nɣelleḍ ara. Inchallah, parce que lawan ixeddmen ara iɣelṭen ara. Inchallah ad nerbeḥ. Justement, pour le convaincre, parce que j'ai eu beaucoup de CV, j'ai choisi Zelfani. Inchallah, on lui souhaite les bienvenus à Tizi Ouzou. Inchallah, la JSK, bienvenue à Tizi Ouzou. Inchallah, ad terbeḥ fell-as la JSK. Ini-d kan, imi tqeṣṣreḍ yid-s akkit, d acu i k-id-yenna f le niveau du football n tmurt n Lezzayer? Il a trouvé le football Lezzayer belli c'est pas un niveau élevé. Iwala itbeɛ akk les équipes, ilɛeb contre l'USMA, ilɛeb contre Mouloudia déjà deux fois, tout ça. Yessen, itabeɛ mliḥ, mliḥ, même l'équipe-nneɣ yessen-itt mliḥ, mliḥ. Yessen-iten joueur par joueur. D ayagi yeǧǧan mliḥ belli ad t-id-awiɣ mliḥ, mliḥ, parce que yessen akk les joueurs-nneɣ, itbeɛ mliḥ, mliḥ. Depuis le premier match-nni, même anda le premier match-nni la Champions League d'Afrique contre le Soudan, illa dagi di Lezzayer, d hḍeṛ, même nqeṣṣer déjà yid-s, iḥka-yaneɣ tout ça, ɣef l'équipe-nni Soudan, ɣef l'équipe-nni taqdimt. Je pense que Chakin yessen mliḥ, itbeɛ, iwala akk les matchs la Champions League d'Afrique, iwala quelques matchs n championnat, yeẓra le renfort i d-nexdem, yeẓra les faiblesses de l'équipe, yeẓra belli kan dans l'équipe anda tesɛa daɣen les points forts-ines, parce que nesɛa kan les faiblesses. Inchallah, c'est l'homme de la situation. Je pense que mačči ur nelli ara en crise. Ad nruḥ kan i wagi k-yennan, yusa-d yewwi-d un projet. Ulac le projet, as-nini kan, as-nini as-d-rreɣ kan i wagi, as-nini lukan ad d-truḥeḍ ad teqqimeḍ à table ad nehḍer. Tellement kini, je sais que neẓra anwa i yellan derrière, keččini anwa i k-iselḥuyen acḥal ayagi, anwa i yessawḍen la JSK acḥal ayagi. D ayen i fi d-hedṛeɣ ass-agi, justement, la preuve, ass-agi fi d-hedṛeɣ. Inchallah ad d-uɣaleɣ, ma nekcem ar Lezzayer, ad d-uɣaleɣ s ttafaṣil mliḥ, mliḥ, point par point, s yismawen irkel, s yismawen akk wigad i d-nniɣ i yellan derrière les rideaux qui tirent les ficelles, anwa i yellan zdat-nsen, win yessexdamen, win yettiligidin pour ayen escroquer. Inchallah, bientôt ad d-uɣaleɣ fell-as. Uql-aneɣ nekkini, aql-i. Allô? Allô? Oui, oui, allô? Allô? Dda Muḥend, nniɣ-ak nekkini. Aql-i nekkini, je me suis engagé à fond, aql-i en place. Je pense que je suis imperturbable. Il y a personne qui peut me bouger de ma place. Tfehmeḍ-iyi-d amek akken i s-yehwa tella. Nekkini, personne ne peut me bouger de la place. Jamais je vais accepter la JSK ad tuɣal à la rue. La personne-agi i iheḍṛen, je l'invite ass-agi à un face à face, un face à face à la télévision, de l'opinion publique, il va juger. D acu i Crif Mellal, d acu d la personne, c'est-à-dire, même pas isem-is, la personne i d-iheḍṛen ass-agi, comme quoi, on n'a rien fait, on n'a rien amené à la JSK. Ma d-truḥeḍ à la JSK, txedmeḍ chaque 3 jours, chaque 15 jours, i d-créin les problèmes, comment tu veux travailler? Déjà, ce qu'on, nous sommes en train de faire en si peu de temps, je défie d'un expert en football, il va expliquer d acu nexdem, sani nessaweḍ, sani nebɣa ad nelḥu, ad nwali ad jujin, ad nǧellu à l'opinion sportive publique, ad ijuji. Mais nekkini toujours, jamais je vais laisser la JSK ad tuɣal à la rue, neɣ ad teḥkem la rue. Wagi, c'est un défi. Je défie quelconque. La personne i d-ihḍren ass-agi zeɛma s tilifun iḍelli yella, zeɛma tama-inu ass-agi yebɣa ayennat, je sais qui, anwa yellan si deffir-s, je l'invite au plateau en face à face. Anwa i yessnen le football, acḥal ttilin les joueurs daxel n terrain, d nekkini neɣ d netta, neɣ d win i yellan si deffir-s qui tire les ficelles, wagad i t-id-yewwin yekcem illégalement à la JSK, daɣen la plainte azekka ad s-déposer fell-as. U ncallah, nettmenni les jeunes, les meilleurs jeunes i la JSK, ncallah. Peut-être un petit détail kan, wakken aṭas i nkeṭṭer fell-ak ass-akini, tanemmirt-ik imi ɣ-d-tjawabeḍ. Le contrat n Zelfani, acḥal ara idum? Nekkini toujours xeddmeɣ des contrats à long terme, des contrats de 3 ans, mais xeddmeɣ toujours les clauses. Akken i k-yenna yiwen ǧeɛlen kan, nekkini xeddmeɣ toujours les clauses, je sécurise toujours le club. Xeddmeɣ, ma nesɛa les bons résultats akka, ma nesɛa les mauvais résultats akka, toujours, mais xeddmeɣ un contrat de 3 ans yid-s. Qui toujours tezgir nniya, ncallah ad yenǧeḥ, mais toujours il y a des clauses. Ad ibarek Rebbi. Ad ibarek Rebbi, ncallah, ɣef JSK, fell-awen akkit, fell-aneɣ merra. Ncallah, ncallah ad d-tuɣal la JSK akken iwata. Nettraǧu kan talwit, nettraǧu le public-agi, ilaq le public-agi daɣen, le grand public-agi, ilaq ad yaki, ilaq ad yaki mliḥ, mliḥ, ilaq ad yaki mliḥ, mliḥ, parce que tura, je pense, amek i s-qqaren, yewweḍ ayen, yewweḍ wadif s iɣes, ad d-ḥkuɣ, ad d-uɣaleɣ s ttafaṣil, ncallah, di smiɛd, lmaci ad d-uɣaleɣ s ttafaṣil timeqqranin, ayen i yewwin la personne-agi, ass-agi, yebɣan zeɛma ad idewwer, ad idewwer, neɣ acu idewwer, izmer ad idewwer fell-i, il y a rien du tout, yesɛa kan amelyar di la JSK, acḥal ayagi di la JSK, ihedder, je suis majoritaire, il a une grande gueule, akken ad d-nuɣal s ttafaṣil, ad d-nessefhem, ad d-nessefhem, aql-aneɣ dagi, ad d-nessefhem, on les invite face à face au plateau. Ad neǧǧ l'opinion publique ad ijuji, ad nwali win i yessnen le football, ma d nekkini, neɣ d netta, ma d nekk i d-yewwin le projet la JSK, neɣ d netta. Ur ǧǧin même pas notre projet de le mettre en place. Depuis le début, ils arrêtent pas de tirer net. Ǧeɛlen ad awin idrimen amek i ttawin zik. Ǧeɛlen ad ččen, ad ččen di les tickets, ad awin la part-nsen, quota-nsen, annect-agi akk yettwakkes. Wagi, la personne-agi ad d-ihḍren ass-agi, d wagi, wagi i ten-isseččayen, wagi i ten-issexdamen. Ur ttadreɣ ara isem-is, mais nekkini, azekka ad iliɣ ɣur-s, azekka ad iliɣ ɣur-s dagi di Fransa. Bah, très bien. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Mass Crif Mellal. Normalement, ma teqqimeḍ yid-neɣ, ima ad tesleḍ, llan wid ima ad qui vont réagir, ma tebɣiḍ ad sen-id-tesleḍ, ma ulac ad sen-tesleḍ azekka. Nekkni nettmenni ala lxir d lehna. Ncallah. Ass-agi ilaq ad iṭerḍeq, ilaq ass-agi tewweḍ ad texleḍ bac akken ad tqeɛɛed. Ncallah. Ass-agi iṭerḍeq-d arṣeḍ-nni, arṣeḍ-nni acḥal ayagi, ass-agi iṭerḍeq-d, je pense. Ass-agi, akken i k-id-nniɣ ṣṣbeḥ-agi, nniɣ-d les membres de l'Assemblée Générale, ass-agi iṭerḍeq-d. Ass-agi iṭerḍeq-d wass-agi. Tfehmeḍ? Eh ben, ncallah. Ad d-uɣaleɣ s ttafaṣil, ad d-uɣaleɣ s ttafaṣil nniḍen bac akken le public tura ad iẓer la vérité, parce que d taktabt ad d-ketbeɣ. D taktabt, ma tt-id-ḥkuɣ, d taktabt. Qui est derrière les rideaux, qui est derrière les ficelles, qui gère, qui prend de l'argent, qui guide di les caves, tout ça. Ass-agi ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad ẓren le public la JSK, ma yella nekkini yuɣalen ar deffir, neɣ d win yuɣalen ar deffir. Ma d issufeɣ Beṣli, Neṣli, neɣ ad d-uɣal s imawlan-is, la JSK ad tuɣal s imawlan-is. Ncallah, ncallah. Ṣaḥit. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Mass Crif Mellal, akka ihi, bonne soirée, tanemmirt-ik, tanemmirt i wid i d-yeqqimen akkit aṭas yid-neɣ, akka ttwaliɣ dihina, tura tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, ma teslam a Sidi Crif Mellal, mačči ad d-yaweḍ yiwen, llan kra ad aɣ-id-ssiwlen, ad d-inin d acu d le thème ass-akini, llan wid itettun, ass-aki l'audience tuli, Allah ibarek, attan di 884 i yewwḍen akkagi tura. Donc, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tessiwlem, wa ad awen-id-nsel. Amezwaru i d-issawlen akka ttwaliɣ dihina d Nurdin, ad s-id-nsel i Nurdin. Azul. Allô? Azul. Azul, a Dda Muḥ. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? D Nurdin, waqila. Exactement, c'est Tours, yeah. Ansa d-tessawaleḍ a Nurdin? C'est Tours, di Fransa. Aha, lɛeslama-k, tesliḍ-d i Crif Mellal, tesliḍ-as-id? Justement, sliɣ-as l'intervention n Mellal. Aha. Hada acu ak-nniɣ nekkini tura. Ur ttɛeṭṭil ara kan, ha? Ur ttɛeṭṭil ara kan, ha? La réaction. En tant que supporter de la JSK, ilaq ad ǧǧen argaz-agi ad ixdem. Oui. Yewweḍ-d, ça fait à peine 2 ans. Oui. Ma nuɣal ciṭ ɣer deffir, la décennie taneggarut n Ḥennaci, yelɛeb ḥaca ɣef Uṣubbu, yewwi ula d leɣma stade, Pas de détails, leɛnaya-k. Hḍer-aɣ-id ɣef Crif Mellal, d acu i d-yenna, d acu i k-iɛeǧben, d acu ma yella kra ur k-yeɛǧib ara. Ur ɣ-ttawi ara ar deffir, xaṭi, nehḍer akkagi, yernu ur ttɛeṭṭil ara. Voilà. Voilà, ad t-ǧǧen kan ad yexdem tranquillement. Ad t-ǧǧen ad ikemmel, mi tekfa la saison, ad s-id ad ḥasben. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik a Nurdin. Merci beaucoup. Tanemmirt, vive JSK. Ṣaḥa, merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Slama. Ad taweḍ ɣur-wen wid d-issawalen. Azul, azul, anwi d-issawalen? Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, aniwa? D Musa. Anwa? Musa. Musa, Musa di Le Havre. Swaswa. Lɛeslama-k, tesliḍ-d i Crif Mellal? Sliɣ-d, sliɣ-d, sliɣ-d kulli, sliɣ ula d win i d-ihedṛen daɣen fell-as. Hḍer-aɣ-id ɣef Crif Mellal. Leɛnaya-k ur ɣ-ttawi ara les sujets nniḍen, xaṭi. Ad nehḍer ɣef wayen d-yenna. Voilà, ih, voilà. Ad nehḍer ɣef wayen d-yenna. Bon, mačči ma ad ffɣeɣ, ma nuɣal ciṭ ar deffir. Ur ttuɣal ara ar deffir. Ini-aɣ-id d acu i d-yenna, d acu i k-iqennɛen. Hada ma kan, d acu i k-iqennɛen neɣ ur k-iqenneɛ ara. Iqenneɛ-iyi, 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 iqenneɛ-iyi. Parce que Musa, bac ara tjebdeḍ tiqdimin, xaṭi, nettqellib nekkni ad naẓ ar zdat. Ma yehda-k Rebbi. Ilaq ad naẓ, ilaq ad naẓ ar zdat, ilaq ad naẓ ar zdat, voilà. Ilaq ad tt-nebnu. Axaṭer, ce que j'ai remarqué, mačči qqaren akkenni, ma yeɣli uzger, ffɣen fell-as ijenwiyen. Oui. Tenniḍ-d a Maɛi. Oui, oui. Aṭas, aṭas i lɛibad akka, voilà. Au lieu que ad tt-ɛawnen, ad tt-ɛawnen, ad s-nini kan, il faut que, ilaq ad yeṭṭef, ilaq ad yeṭṭef, ilaq ad yerrésisti, xaṭer wikad-agi mačči d lɛibad yebɣan ad tavansi la JSK, keččini, ad k-ibarek Rebbi pour l'émission-agi, c'est quelque chose que tu es en train de faire, xaṭer ma yella truḥ JSK tura, ma yella truḥ JSK tura, ad ɣ-truḥ. Ad ɣ-truḥ, ad tt-nettaf ara. Ur d-tuɣal ara. Donc, il faut résister. Il faut résister, il faut résister jusqu'à ce que ad ruḥen akk wikad-agi i yeṭṭammaɛen deg-s. J'espère bien avec l'entraîneur-agi d-yewwi, j'ai vu que sur l'image, c'est un jeune gars entraîneur. J'espère bien qu'il va apporter son plus, même la JSK tɛawen. On fait appel les enfants de la JSK, Sayoub, Nasser Bouiche, Meddan Hakim, les autres, les autres. Il faut qu'ils viennent, il faut qu'ils discutent, il faut qu'ils, mačči d ajernan, mačči d ajernan ad tceqcreḍ, ad tgezmeḍ. Il faut qu'on, Absolument. Acu ad d-iniɣ, il faut qu'ad tt-nɛawen, ilaq ad tt-ɛawnen warraw-is, xaṭer ma ur tt-nɛawen ara nekkni, ulac wa ad tt-iɛawnen. Tanemmirt. Voilà, ur nettṭewwil ara fell-ak. Tanemmirt-ik a Musa. Merci beaucoup a Musa. Keččini, ad k-ibarek Rebbi, ad k-ibarek Rebbi. J'espère que l'émission ad tuɣal la télévision un jour, ad tuɣal PDG de la Kabylie News, nettmenni-ak ayen yelhan. Na, d acu ara k-iniɣ. Ass-agi, wellah ar ḥezneɣ, yemmut, yewweḍ leɛfu Rebbi, yiwen uḥbib, wellah ar bɣiɣ ad ḥebseɣ l'émission. Mais akka, par respect, surtout i l'entretien-agi n Crif Mellal, par respect i Crif Mellal, akked kunwi diɣen akken ma tellam, aql-aken une audience très forte ass-akini, ad kemmleɣ. Wama wellah ar yeḥzen wul-iw ɣef Ɛmer Belqada, i ḥemmleɣ, ad wen-id-sɛeddiɣ mbeɛd. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Ad t-yerḥem Rebbi. Bɣiɣ akk ad s-tṛeḥmem fell-as. Ad k-iṣber Rebbi imawlan-is daɣen, keččini, ukad akk i t-iḥemmlen, ukad akk i t-issnen. Voilà, je ne sais pas, ma yella sxeṣreɣ-d, semmeḥ-iyi, ma yella akka i k-d-nniɣ de plus, semmeḥ-iyi. Tanemmirt-ik. J'espère ass-agi ad teṭṭewleḍ parce que aṭas i ilaqen ad wehhin, ilaq ad d-fken des idées, ad d-ɛawnen, xerṣum s wawal. Amek i qqaren, ilaq ad d-nawi xerṣum s wawal. Ma keččini, ad k-iniɣ bon courage, bonne réussite, merci pour l'émission. Merci, merci a Musa. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Tawaḍ ɣur-wen, anwa i d-issawalen akka dihna, anwa wihina? Azul. Arjid, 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 ad k-id-neṭṭef mliḥ. Sali cwiya la caméra. Azul. Azul, a Muḥend. Voilà, sali akkenni la caméra, bien akkenni. Ad k-id-neṭṭef. Ad k-id-neṭṭef. Voilà. Akkagi, c'est mieux. Lɛeslama-k. Anwa akkenni? Azul fell-am. Azul, anwa? Ṣaleḥ, c'est Montréal. Ṣaleḥ, Ṣaleḥ, semmeḥ-iyi, Ṣaleḥ. Dayen, ttuɣ, teẓriḍ la mémoire. Ticki meqqer yiwen, ittettu. Amek i tettiliḍ a Ṣaleḥ, ça va? D imɣaren tura. Ah, obligé, mais akka. Gar cwiṭ d waṭas. Gar cwiṭ d waṭas. Kečč mazal-ik meẓẓiyeḍ, Allah ibarek. Qerban-k ugar di leɛmer. Wallah, c'est possible, mais tettbineḍ-d meẓẓiyeḍ. Voilà. Je suis ancien supporter de la JSK. Eh ben, très bien, lɛeslama-k. Depuis 69, asmi tleɛb lmatch, 69, din i la di Wkil Remḍan. Twalaḍ? Eh ben, c'est bien, c'est bien. Tura kina ad uɣaleɣ arma d, sliɣ i Crif Mellal d acu i d-yenna tura. Il est sur la bonne voie. Oui. Kuni as-nini aql-aɣ derrière toi, les vrais supporters, ahni d yid-k. Oui. Mačči d wigi d-fi thedder, d akka les pseudo-supporters-agi-nni. Oui. Les vrais supporters, ahni d yid-k. Tu continues ton projet, tu montes ta grande équipe que t'as dans la tête. Absolument. Nekkni aql-aɣ yid-k. D awal d acu lɛali. S-rebɛa yiwet lḥaǧa i Crif Mellal. Nekkini tehlek-iyi. Il me rend malade. Il me rend malade. Ruḥ, asawaḍ ɣur-k. Xliɣ ass-agi-nni, xaṭer aṭas ara d-yeqqar, awi-d les anciens joueurs, les enfants du club, awi-d. Ass-agi sliɣ i les enfants du club, hedren-d nniḍen, di les émissions nniḍen. Nekkini, je demande i Crif Mellal s'il peut intervenir à l'émission-agi-nni, parce qu'il est en train de saboter la JSK, de saboter Crif Mellal. Non, i leɛnaya-k, a Ṣaleḥ, a Ṣaleḥ, ad neqqim kan i l'émission-nneɣ, ǧǧ-aɣ les émissions nniḍen, xaṭi. Ur d-ddireɣ ara. Xaṭi, ur ttawi ara le sujet nniḍen. Ini-d d acu ara s-tdemandiḍ i Crif Mellal, asawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. Nekkini dagi i k-d-nniɣ akkagi-nni Crif Mellal, on est avec lui. Oui. On est avec lui. Ilaq ad yelḥu ɣer zdat. Absolument. Wigi-nni, il doit les ignorer. Il doit les ignorer. Oui. Wigi d-iqqar akkagi-nni, il faut les déclarer. Nekkini, je suis pour les déclarer. Oui. Xaṭer leɛben-tt, ayen nniɣ, ur ẓriɣ ara amek i tt-leɛben, bɣan ad ɣeḍlen la JSK. Oui. Ttafen-d ssebba, Crif Mellal d wihin. Crif Mellal, il a investi son argent. Il a risqué son argent. Oui. Nutni ur zmiren ara. Wigi ur zmiren. Pourquoi ils sont venus ad sauver la JSK? Akken i tella tleɛɛeb deg wadda, ad tṣubb à la deuxième division. Acu ma d-ruḥen ara ad tt-id-sauver? D ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ, ur ttɛeṭṭil ara. Iruḥ, il a un projet. Oui. Anef-as ad ikemmel le projet-ines. Oui. Ad nemḥasab yid-s la fin de l'année. Absolument, d awal lɛali. D ṣṣwab. Ad nemḥasab la fin de l'année. Ad nemḥasab di la durée du projet. 3 ans, 4 ans. Absolument. La, ad wten 20 ans, 24 ans deg winna di la JSK, yiwen ur ten-iḥuseb ara, yiwen ur sen-yenni ara ur texdimem ara, yiwen ur sen-yenni ara sani tleḥḥum. Netta yexdem ɛamayen, 2 ans. Oui. La JSK ur d-tban ara akk yisem-is, tleɛɛeb la relégation. 10 ans en arrière, yessaweḍ, yessuli-tt-id, yessauve-itt de la relégation, tleɛɛeb ilindi, iruḥ-as le titre kan akka, ẓrem amek i s-iruḥ le titre, neẓra-t akk merra, les Algériens akk ẓran-t. Pour moi, il est champion de la JSK ilindi. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ, aṭas i d-issawalen nniḍen, aṭas i d-issawalen, ilaq ad d-awin awal ula d nutni. Tanemmirt-ik. Merci. Ad d-nuɣal azekka, ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ ad d-ternuḍ, y a pas de problème. Mais aṭas i d-issawalen tura, ilaq ad nɛeddi ɣur-sen. Tanemmirt-ik. Fi laman, ṣaḥit. Aya, beslama a Ṣaleḥ. Ṣaleḥ, donc, di, amek i s-qqaren, di Lkanada i d-issawel, tanemmirt-is. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-yenna Crif Mellal. Donc, voilà. Azul. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, d Rabeḥ waqila. Rabeḥ si Paris, oui. Rabeḥ si Paris. Amek a Rabeḥ? Tesliḍ-as-id i Crif Mellal? Wallah, sliɣ i le reportage-nni 47 minutes, rniɣ sliɣ-as tura en direct, ass-a vraiment, yeɛni, il est plein de volonté, yesɛa lkuraj. Absolument. Oui, oui. Netta yebges-d di lxedma, amek i k-yenna lkumc-agi, zan bɣa ad s-tuɣen amdun. Oui. Lḥemdulillah, amek akken qqaren, il est conscient, yeẓra belli comme quoi wagi s-ttaren. Absolument. Amek i k-yenna, wigi la s-xtaren banen. Oui. Ur ttnebbiḥen ara, ur ttnebbiḥen ara. Nekk bɣiɣ kan ad s-muddeɣ un petit conseil, Crif, ma yesteḥtis. Yiwen iɛedda deg JSK, c'est un bon soigneur, c'est un bon médecin, c'est un bon Guillot. Ma yezmer ad t-id-yerr. Oui. Parce que nesɛa aṭas n blessés, ttjukipin, netta mi s-meqqar yesɛa clinique, yexdem lxedma meqqret, yettjukipi très les blessés. Oui. Ur ẓriɣ ara ma yezmer ad t-id-yerr JSK, c'est un type iḥemmel lxedma-ines aṭas, aṭas. Guillot, sɣeḍ akkin. Atan yesla-yak-id, yesla-yak-id, ncallah. Yesɛa clinique, les joueurs yettwaniyen ɣur-s. Yexdem JSK plus de 10 ans, yegɛed deg JSK. Mla bi ad t-id-yerr, yessen axxam. Absolument. Voilà, sina, bon courage, ur fecel ara, wassalam ɛlikum. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Rabeḥ. Merci. Ṣaḥa, slama. Asawaḍ ɣur-wen, ad d-nernu yiwen neɣ sin, parce que acu ara wen-id-iniɣ, ula d nekkini teẓram lḥala-w, donc teẓram lḥala-w, nniɣ-awen-id déjà, wallah, je suis, xedmeɣ l'émission un peu triste, Ɛmer Belqada, ssawaleɣ-as Ccix Ɛmer, iɣaḍ-iyi, vraiment, c'est difficile, i xedmeɣ akka l'émission, i wen-id-ttaḍsaɣ, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, bɣiɣ akk ad tṛeḥmem fell-as. Azekka ara yenḍel di taddart, amek i s-qqaren, taddart Iɛellalen, di tɣiwant n At Yeḥya Musa, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ un petit reportage xedmeɣ-as netta d Yidir Bellali, anda yettqeṣṣir, ttqeṣṣiren d win i qqaren akkenni de l'humour spontané, bɣiɣ d tajmilt bac ad s-id-teslem, anda c'est la comédie à l'état pur kan akka, anda i d-yuqem netta d Yidir Bellali, ttqeṣṣiren, d aqeṣṣer, nexdem-d un petit reportage dinna. Bɣiɣ ad d-walim ayen akini, ad d-walim, déjà ad d-walim tteswirat, wa d-teslem, wa s-id-teslem diɣenni, bɣiɣ ad as-id-teslem, Ɛmer Belqadi, c'est un comédien, c'est un poète diɣenni, s teqbaylit, anda bɣiɣ d tajmilt s la vidéo-yagi tamecṭuḥt, un petit reportage spontané kan akka deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, netta d Yidir Bellali i d-tettwalim akka dakini. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ ayen akini, lehdur i heddren, anda c'est vrai d leḥzen, d leḥzen, mais anda la manière amek i d-qeṣṣren, amek i d-uqmen dihina, bɣiɣ ad t-id-walim, u d tajmilt, wa testṛeḥmem ɣef ṛṛuḥ-is. Ɛmer Belqadi akked Yidir Bellali dihina, slewt-asen-id, twalim-ten-id. Dayen, yečča lkuɣeḍ. Yečča lkuɣeḍ. Yifan Ṛebbi. Ah, ya, dayen, ṣawal, ma tezzal ddunit. Mi twalaḍ tura ci, werɛad nemlal-d, ur d-isellem fell-i. Ur d-yenni amek tettiliḍ, ay qerb qeɛda. Ya Ṛebbi, vraiment, ya Ṛebbi, ur teẓriḍ. Ur teẓriḍ d acu d-yuɣen, ur teẓriḍ ara. Ini-d qbel, salam ɛlikum, wa ɛlikum, baɛdin. Ansuf yes-k, ɛeslama, nemsalam. Awa, d tawaɣit. Eh oui. Ṣafa. Awa, cukkeɣ d idrimen ad d-tawiḍ akken. Ma ur tettwaliḍ. Mujed ad d-tiniḍ, huwa d cukkeɣ. Yerna cukkeɣ Mačči cwiṭ ara d-yawi. Ad tḥawel cwiya. Nniɣ-as tura ma yella, ma teɣlin, ad k-ten-id-awiɣ, y a pas de problème. Nniɣ-as ma teɣlin, ya Ḥmed, Leqran. Ruḥ, ma ilaq ad k-id-nɛawen, ad k-id-nerfed. لا، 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 tu travailles, mérite salaire, ya Ḥmed. Ah, oui. Obligé, obligé. Si ṣṣbeḥ tura aql-i ttrajuɣ, deg tewwurt-agi, ttrajuɣ yiwen umexluq ad ilḥeq, ad iruḥ, ini-k ad d-afeɣ dinna, atan ulac, ur ẓrin ara. Ma d kečč ad yemmut, ad iruḥ. Ma d netta ara k-d-yawi. Ur ṭṭamaɛ ara aṭas. Ur ṭṭamaɛ ara. Netta ad d-yawi. Ulac. Beddel lprogram. Dayma kan tḥareḍ ad truḥeḍ. Ɛyiɣ. Ɛyiɣ deg ṛṛadyu. Acu akka uxeṣṣar-agi? Nqeṣṣer-itt-id. Mačči d akka teqqimeḍ-agi, ilaq ad tesɛuḍ akken ur nezmir les États-Unis. Ma yella kra temmugreḍ, yeɛni, Cukkteɣ ad mmagreɣ kra. Ah, bien sûr, bien sûr, ah, ouais, ouais, ouais. Ah, mais là, ufiɣ ad ɣellin, ad sɛun, ad Voilà. La maison de la culture, ilaq ad tt-débaptiser, s nɛiwed. Daymen ma ad d-mlileɣ, yes. D acu ma tt-nettarra ḥaca taḍsa, aqeṣṣer, yettma d akka d-yettarra, nekk neqqar. Yettarra-d ṛṛuḥ, yettarra-d ṛṛuḥ i leqdic. Qlilit akkagi. Beṣṣeḥ. Tignatin am tignatin am tigi qlilit. Qlilit aṭas. On se donne à fond, ouais. Obligé, d aya nerbeḥ. U yernu ma ɣ-ẓerren akka medden nettaḍsa, ula d nekkni ad neckeḥ. Xas ur ttaḍsan ara mliḥ, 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 mɛekkem. Asli lukan. D acu ten-yuɣen? Acu yufan? D acu ufan? Ufan d acu? Dɣa ssaramen ad d-ini, ḥewsen ad nadin, ma d ad d-yeɣlin. Akka agerruj i d-ttafeɣ, kečč agerruj i d-ttafeɣ. Nufa agerruj n Lwiz neɣ d acu. C'est pour ça yella internet, wid ay iwalin la vidéo-yagi, fehmen d acu i tettaḍsam tura. Ma nella ɣlin ad nelqeḍ akk. Akka xuya. Oh, please. Alors, abrid igerrzen. Tura tɛedda ɣur-wen, ad tili dayen s lkaṭaḍsa. Mazal ad nkemmel, ncallah. Akka, akka, ih. Akka, ṛḥem Ṛebbi, Ɛmer Ben Xada, k-iǧɛel Ṛebbi zdat lǧennet d ṛṛeḥma. C'est triste, c'est vraiment triste. Nekkini, pour moi, i t-issnen, i t-id-yettemlilen, ttemlileɣ-t-id d Yidir Bellali, d yiwen, yeɛni, d anaẓur i ḥemmleɣ aṭas. C'est un peu triste ass-akini, l'émission, d'ailleurs, icebba-yi-d Ṛebbi ad neḥbes kan dakini. Ad nuɣal azekka, ma yebɣa Ṛebbi, azekka neɣ slazekka, ad nuɣalet s les réactions-nwen, llan wid i d-issawlen uqbel, ad sen-iniɣ surfet-iyi, wid i d-issawlen, ad d-adreɣ kan peut-être ismawen-nsen bac ur ttuxamen ara, yella Ceɛban, tella Farida, Larebɛa n At Yiraten, yella Samir, normalement, Samir, surfet-iyi, ad ken-id-nesɛeddi azekka, mazal, ncallah azekka, ma yeḥya-yaɣ Ṛebbi, ad d-nuɣalet ɣer wayen d-yenna Crif Mellal, u ad d-nuɣalet diɣenni ɣef wayen i d-yehder akkit, ad d-nawi akk ɣef yeḥricen, ciṭuḥ, ciṭuḥ, l'essentiel ad naẓ ar zdat. Tanemmirt-nwen. Surfet-iyi ma ḥebseɣ l'émission akka tura, nexdem quand même tasaɛet d nnefs, l'essentiel nesla-d i Crif Mellal, Nesla-d d acu i d-yenna pour rassurer les supporters, akked diɣenni yanonsi-d tanemmirt-ines imi i ɣ-ixeyyer nekkni bac ad d-yanonsi anwa i d asleɣmay i d-yewwi. Donc, ad wen-iniɣ kan, surfet-iyi, j'ai pas, akken qqaren, j'ai pas le moral bac ad kemmleɣ akka. Ɛla kulli ḥal, nusa-d akk ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi. Ɛmer Belqadi, ça m'a touché vraiment, le décès-ines, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan d taddart-is Iɛellalen, deg At Yeḥya Musa. At Yeḥya Musa, deg ubrid akini n Draɛ Lmizan. Voilà, d waki, d aya kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.